Plaisir cette semaine et pour cette saison de se retrouver au Centre Perform Plus de Boisbriand. Je suis avec Stéphane Dubé, que les gens de Hockey le Magazine ont appris à connaître dans les dernières années. On a déjà collaboré ensemble pour parler d'entraînement physique et on va se retrouver cette saison, Stéphane, pour 8 capsules d'entraînement. Parlons d'abord un peu de là où on est, le Centre Perform Plus de Boisbriand que tu affectionnes particulièrement. Effectivement, le Centre Perform Plus, dont je suis copropriétaire avec Stéphane Oulani et 2 autres de nos partenaires. Le Centre a comme mission de développer et encadrer les jeunes athlètes amateurs, professionnels. On est aussi ouvert à la clientèle en général, où les gens viennent pour atteindre des objectifs personnels. Donc, c'est un endroit où c'est très intéressant de s'entraîner. Et concrètement, pour cette première capsule, on parle d'explosion multidirectionnelle parce qu'évidemment, au hockey, on bouge de tous les côtés en explosion en même temps. Parle-moi un peu de ce qu'on va voir aujourd'hui. Oui, aujourd'hui, on va avoir une séquence de 4 exercices différents où notre athlète va se promener d'une séquence à l'autre, enchaîner un après l'autre, mais latéral, explosion. Fait qu'on on va avoir du plaisir avec la capsule aujourd'hui. Bon, on va aller regarder ça à l'instant. Stéphane, on se retrouve donc sur le circuit que tu voulais nous présenter. Notre modèle Philippe, qu'on va avoir tout au long de la saison, va commencer l'exercice. Il va faire le parcours avec différentes séquences de sauts où on va changer les directions, avoir une sollicitation qui va être vraiment différente d'une séquence à l'autre. Le premier mouvement, un saut de patineur, le skating jump, qui travaille la puissance latérale. On va enchaîner avec des sauts de haie, qui est un peu une propulsion vers l'avant, comme un départ. On enchaîne avec une séquence de haie basse, qui est rapidité, changement de direction. Et on finit avec un saut à 2 jambes rapide, vraiment plus en explosivité. Fait qu'on a travaillé 4 séquences différentes que le joueur de hockey a besoin d'avoir quand il est sur la glace. Premier exercice, le saut de patineur, ou communément appelé le skating jump. On travaille ici la puissance latérale. Bien important, la plupart des joueurs, quand ils font ce mouvement-là, vont pas assez bas. Je demande d'aller bas sur la jambe, de prendre le temps de bien emmagasiner et surtout d'être stable. Parce qu'on peut travailler autant la puissance que la stabilité en même temps dans le même exercice. Par la suite, deuxième exercice, on enchaîne avec saut de haie haute. Bien important, la plupart du temps, l'erreur que les joueurs vont faire sur ce genre d'exercice-là, ils mettent une haie qui est beaucoup trop haute pour eux autres. Ils vont avoir les genoux qui vont aller sur le côté. Le parcours de haie basse, ce qui est important, c'est de travailler avec le pied extérieur pour avoir une poussée latérale au niveau du patin. C'est un exercice où on fait l'agencement de la puissance, de la vitesse, du jeu de pied. Fait que c'est quelque chose qui est très complet, qui est complexe aussi, puis qui demande une bonne dextérité pour le joueur. On a mis 8 haies sur la séquence. Il est possible d'en mettre plus si vous avez plus d'équipement, si vous voulez allonger la séquence d'entraînement. Prochaine séquence, explosivité latérale à 2 jambes. Il y a 2 possibilités. On peut y aller les jambes vraiment plus hautes ou on y va de façon très rapide. J'aime avoir les différentes séquences et incorporer les 2 à l'intérieur d'une séance. Ce qui est bien avec ce parcours-là, c'est qu'il peut être adapté d'un paquet de manières différentes. C'est pas obligé d'être exactement ce que tu nous as fait là. Effectivement, on a proposé une séquence d'exercices, mais qui peut être adaptée en fonction de la réalité de chacun. Le niveau de joueur, l'équipement qu'on a à notre disposition. Ouais. Nous, on a ce genre d'équipement-là. C'est fait en gymnase, ça peut être fait aussi à l'extérieur. Donc, c'est un exemple qu'on donne, mais qui peut être adapté. On a vu l'explosion multidirectionnelle. Merci beaucoup, Stéphane, et on se retrouve bientôt. Merci.